Никита Голубковез ӝоген зарни медаль возьма. Кузебай Герд нимо гимназиын пияш ӟеч дышетскеменыз но пуктэм ужпумъёссэ быдэсъяны быгатэменыз висъяськиз. Со ик емышъёссэ но сётӥз. Табере бадӟым улонэ паськыт сюрес усьтӥське. Малпаназ кунысь валтӥсь университетъёсын тодон-валан басьтыны. Пияш уг ваты, умой инъет кылдытӥз чапак гимназия. Мынам потэ вал кыӵе ке но городэ вуыны, чтобы умойгес ЕГЭ-лы подготовиться, чтобы сэре умойгес университетэ пырыны. Мон тани та гимназиез быръи, малы ке шуоно татын удмурт кылэз дышето. Сэре до того трос адями гуртъёсысь татчы лыкто соин. 11-тӥ классэ туэ келялоз кивалтӥсьсы Глафира Черепанова. Гимназие дышетскыны пырем тужгес но гуртъёсысь пиналъёс понна та аръёс ӵоже кыкетӥ анай кадь вал. И соос улон шоры но мукет сямен учко. Соослэн кругозорзы но туж бадӟым. И адямилы но, ог-огенызы но соос быгато вераськыны, дышетӥсьёсын но, котькинэн. Туж сыӵе мылокыдоесь, котьмар карыны быгатӥсесь пиналъёсты мон туэ келясько школаысь. Гимназиез йылпумъям пиналъёс берен сюрессэс уг вунэто. Светлана Зайцева куинь ар талэсь азьло аттестат басьтӥз ни, но чапак татын со улонзэ кырӟан-эктон удысэн герӟаз. Уг жаляськы, татчозь ветлӥсько Чебеляев витетӥ арыз ини, ми котькытӥ ветлӥськом, Удмуртиетӥ, Россиетӥ ветлӥськом, кунгож сьӧры но потаськом, и туж шулдыр со мынам кыкетӥ семьяе. Гимназия бадӟым семьяез возьма туэ но. 10-тӥ классэ дышетсконние пырон понна 26-тӥ инвожое конкурс ортчоз. Пиналъёслэсь тодон-валанъёссэс но дасьлыксэс тест но кенешон амалъя эскерозы, портфолиозэс дунъялозы. Гуртъёсысь пиналъёслы ог 20 интыос ӵектӥськозы, интернатын улонни висъяськоз. Гимназиын дышетӥсьёс рос-прос сётыны тодон-валанъёс тыршо, но нылпилэн мотивациез ӧвӧл ке, нокыӵе дышетӥсь юрттыны солы уз быгаты. Соин ик нырысь ик ми возьмаськомы тыршись, дышетскыны дась нылпиосты. Малы ке шуоно, всё-таки гимназилэн уровенез вылӥынгес. Гимназиын пиналъёслэн пӧртэм удысъёсъя азинскыны луонлыксы вань. Выль дышетскон арын рос-прос басьтӥськозы проектъёсын ужан борды. Удмурт школьникъёслэн проектъёсъя офиссы 150 сюрс манет тыр грант утӥз. Таиз ар Кузебай Герд нимо гимназия понна юбилей ар улсын ортчоз. Туэ со кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ пусъе. Соин дышетсконниын уката но тунсыко малпанъёс улонэ пыӵалозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».